بونجور، كيفكن؟ بدي أخبركن قصة. حبيت أخذ هالمبادرة. اسمي صوفي كيلزي، أنا سبيتش ثيرابيست أورثوفونيست. ولقيت إنه من وراء خبرتي إنه الكتاب عنده قيمة كتير كبير عند الولد، بعلمه يحكي، وكمان بيأثر كتير على قدراته بالقراية وبالكتيبة. رح نقرأ قصة سوا كل نهار سبت على الساعة 11 على الفيسبوك لايف. واليوم قصتنا هي قصة سيمون. Vous êtes prêts les enfants? On va commencer. Simon et la drôle d'invention. سيمون والاختراع الغريب. هيدا الكتاب كتبته صوفي de Moulenheim. Simon et la drôle d'invention. هيدا سيمون. هيدا هو سيمون. Ce matin, dans la forêt de l'épine, Oscar va trouver ses amis en... رح ارجع عيد كل شيء. بونجور، كيفكن؟ اسمي صوفي كيلدي، أنا سبيتش ثيرابيست. حبيت أخذ المبادرة أقرأ لصغاركم كل نهار السبت على الساعة 11 على الفيسبوك لايف، لأنه من وراء خبرتي لقيت إنه الكتاب عنده قيمة كتير كبير وتأثير كتير كبير على الأولاد، إذا كانوا صغار على حكيهم وعلى فهمهم لكل شيء عم نقولهم، بس أكتر شيء لهن يقدروا يحكوا، وكمان وقتا يكبروا شوي بيأثر كمان وبيحسن لهم قدراتهم ليقدروا يقروا ويكتبوا. Vous êtes prêts les enfants؟ قصتنا اليوم كتبتها صوفي de Moulenheim. Simon et la drôle d'invention. Simon et la drôle d'invention. Simon والاختراع الغريب. هيدا هو رفيقنا سيمون. Ce matin, dans la forêt de l'épine, Oscar va trouver ses amis en courant. Regardez ce que j'ai reçu, s'écrie-t-il. Regardez, tout excité. اليوم الصبح أوسكار وصل له شيء، عم بيركض لعند رفقاتهم عم بيقولوا شوفوا شو وصل لي اليوم، شوفوا هو كتير محمس. Il agite une invitation sous le nez de Ben, Feuille et Simon qui lisent tous ensemble le carton. كلهم سوا عم بيقروا شو مكتوب على الورقة. Participez au concours de l'épine d'or et recevez le prix de l'invention la plus originale. مكتوب على الورقة إنه في مسابقة، يلي بيعمل أحلى اختراع بيربح الكاس، هو بيربح اسم الاختراع الأحلى الأنجح. J'ai tout prévu, explique Oscar. Nous fabriquerons une machine pour récolter les châtaignes sans se piquer. J'ai déjà fait des plans. Oscar est gourmand et cette idée lui plaît énormément. Mais Ben, Feuille et Simon sont beaucoup moins enthousiastes. عم بيقول لهم هو أوسكار رح نعمر مكنة بتساعدنا حتى نقطف الكستنة. أنا عملت كل المخطط وجهزت كل شيء. أوسكار فجعان بحب ياكل كستنة، هيدي الفكرة كتير عجبته، بس بان فاي وسيمون منهم كتير محمسين على هيدي الفكرة. Si on faisait plutôt un appareil de musculation, suggère Ben le sportif, et pourquoi pas un détecteur de noisettes? Feuille qui ne retrouve jamais, propose Feuille qui ne retrouve jamais ses réserves secrètes. شو بيقول لهم الغزال؟ بيقول لهم ليش ما بنعمل مكنة منقوي فيها عضلاتنا؟ لأنه هو كتير بحب السبور. فوي بيقول لهم ليه ما بنعمل مكنة حتى نصير نقدر نلم البندق. Simon, lui, rêverait d'une machine pour faire son lit le matin, nouer ses lacets ou ranger sa chambre. Tout ça sans se fatiguer. Simon هو بيحلم إنه يكون في مكنة بترتب له تخته الصبح وبتربط له بتربط له شوز وبترتب له غرفته. كل هول بلا ما هو يعمل شيء أو يتعب. Les quatre amis se chamaillent. Oscar se moque des noisettes de feuilles et car il préfère les châtaignes. Ben refuse la machine à tout faire de Simon qui est pour les fainéants. الأربع أصحاب الرفقة عم بيتشارعوا، عم بيتخانقوا، كل واحد بده شيء. أوسكار ما بيهمه الكاستنة، فوي ما بيهمه البندق،
Ben ما بده مكنة اللي بتعمل كل شيء محل بان محل سيمون لأنه سيمون بيحب الأشياء للكسلانين هو كتير نشيط ما بده إياها هيدي المكنة. Moi, je n'ai pas besoin d'un appareil de musculation, lui répond le raton laveur, vexé. Mes muscles sont très bien comme ils le sont. Si c'est comme ça, je construirai mon invention tout seul. Et هو عصب قال له أنا ما بدي مكنة لأعمل سبور. هو عصب كتير قال له عضلاتي كتير منيح وأنا رح أعمل اختراعي لحالي. Simon s'en va de son côté et bientôt Ben, Feuille et Oscar en font autant. Après tout, chacun a le droit de participer seul au concours de l'épine d'or. افترقوا ما عادوا متفقين وكل واحد بده يشارك بالمسابقة لحاله. Que le meilleur gagne, lance alors Oscar, bon joueur, mais personne ne l'entend. Chacun est déjà en train d'imaginer des plans. بيقوم بيقول لهم أوسكار إن شاء الله أحلى واحد أفضل واحد اللي بيعمل أحلى اختراع بيربح بس ما حدا بقى منهم عم بيسمع له. كل واحد رايح بأفكاره وعم بيفكر شو بده يعمل عم بيخطط. Pour le renard, c'est facile, il a déjà tout dessiné. Les yeux rivés sur ses croquis, il tresse des tiges de châtaignier pour confectionner un panier rond. Une branche, deux branches, trois, bang! Un bout de bois se détache comme un ressort et lui frappe le bout du nez. الثعلب عم بيشتغل بلش يجهز هو عامل المخطط ورسم كل شيء. هو وعم بيربط الأغصان بتقوم وحدة منهم تنكسر وبتجي على وجهه بتضربه عم نخاره. Aïe, glappi Oscar, si Simon avait été là, il aurait pu m'aider. هو زعلان وموجوع وعم بيقول يا ريت سيمون هون كان ساعدني. De son côté, Ben fabrique une machine pour se muscler les jambes. C'est bientôt le grand marathon des reines de Noël. Les 10 premiers seront sélectionnés pour la tournée du Père Noël. Son rêve. من ميلته Ben عم بيحضر مكنة الرياضة مكنة السبور حتى يقوي عضلات إجريه لأنه بعد شوي في مسابقة كمان أكبر للركض لكل الغزلان للغزلان يلي رح يكونوا مع بابا نويل وهو حلمه إنه يربح هيدي المسابقة. Le reine construit un vélo avec des roues en rondin. Je l'appellerai le mulot, le vélo musclore, décide-t-il. Dommage que Feuille ne soit pas là pour le décorer. هلا الغزال عم بيعمر هيدا البيسيكلات حتى يقوي عضلاته. هو قرر يسميه لو فيلو مسكلور لأنه بيقوي العضل بس هو عم بيفكر برفيقه فوي لأنه منه هون كان حب إنه فوي يلون عليه ويزين له إياه. Feuille, justement, se rend chez les sangliers. Ces derniers ont un excellent flair et ils pourraient l'aider pour son détecteur de noisettes. L'un de mes petits t'accompagnera si tu nous donnes des glands en échange, dit la maman sanglier. Je meurs de faim. Feuille راح عند الخنازير قال لهم إذا لأنه هن كتير حاسة الشم قوية عندهم عم بيطلب المساعدة منهم ليساعدوه حتى يلاقي بندق. قالت له الأم قالت له أوكي حدا من الصغاري رح يروح معك بس بدك تعطيني أكل بالمقابل لأنه نحن كتير جوعانين. Feuille est bien ennuyé. Si Oscar était là, il lui trouverait ça en un instant. Il n'a pas son pareil pour dénicher à manger. Feuille عم بيفكر بأوسكار لأنه لو أوسكار هون كان ساعده دغري ليلاقوا أكل. Quant à Simon, il bricole dur. Ce n'est pas évident de construire une machine à tout faire. Le petit raton laveur scie, coupe, cloue, visse, ponce et transpire à grosses gouttes. Si Ben était là, il ne dirait certainement pas que c'est une machine pour fainéants, pense-t-il toujours un peu grognon. Simon عم بيشتغل وعم بيتعب كتير وعم بيعرق عم بيقص
عم بيظبط كل شيء وعم بحط المسامير وعم بينشر الحطب، بس عم بيفكر برفيقه بان. لو بان هون ما كان قال إنه هيدي المكنة للكسلانين. Lorsque les amis se retrouvent, chacun présente fièrement sa machine. Feuille a trouvé des glands pour les sangliers. Et comme il n'est pas bricoleur pour dessous, il a simplement accroché un panneau détecteur de noisettes sur son marcassin. رجعوا التقوا كل الأصحاب كل الرفقة وراحوا صاروا عم بيفرجوا بعضهم شو عملوا. فوي لأنه اتفق مع الخنزير الصغير وما بيعرف يركب اشياء، قرر انه اختراعه انه الخنزير رح يلاقي له الاكل، رح يلاقي هو البندق، هيدا هو اختراعه. Ce n'est pas une machine à proprement parler, mais ça marche. Il m'a déjà retrouvé 2 cachettes, explique l'écureuil ravi. عم بيقول هيدا منه اختراع مزبوط مثل الباقيين، بس هيدا الاختراع ناجح لأنه لهلا لاقي لي محلين أنا كنت مخبى فيهم بندق. Oscar, lui, pousse son rouleau qui ramasse les châtaignes. C'est très pratique, mais assez fatigant. Pas autant pourtant que le vélo musclore de Ben. Le renne est tout rouge à force de pédaler sur son engin. Oscar عم بيدفش اختراعه اللي هو هيدا الدولاب يلي بلم الكستنة. كتير منيح بس كتير بتعبه. بن كمان هون قعد على البيسيكلات اللي هو عملها، بس كتير وجهه أحمر وعم بيعرق لأنه عم بيتعب هو وعم بيمشي فيه. À dire vrai, la curiosité du moment, c'est surtout la machine de Simon. Une main en bois géante. Quand le petit raton laveur appuie sur un bouton, elle se déplie et réalise en un clin d'œil une cocotte en papier avec une feuille d'arbre. Waouh! S'écrie Oscar émerveillé. أحلى شغلة هو اختراع سيمون لهلا، لأنه هالاختراع فيه إيد كتير كبيرة، وهيدي الإيد شو بتعمل؟ بتطلع على الشجرة، بتكمش الورقة وبتطويها وبتعطيها هيدا الشكل، بتعطيها شكل حلو. كلهم تعجبوا. أوسكار عم بيقول واو شو هالاختراع الحلو. C'est une machine très intelligente, explique Simon. Elle peut tout faire. Même Ben est impressionné. Elle pourrait m'aider à m'entraîner à la boxe, demande-t-il. Bien sûr, regarde. هيدي المكنة كتير حلوة. حتى بن تفاجأ. بن الغزال كتير متفاجأ. عم بيسأل رفيقه بيقول له هيدي المكنة فيها تساعدني حتى أنا أتدرب على البوكس؟ قال له أكيد. شوف. Simon appuie sur un bouton, la main se transforme en poing qui s'aplatit sur le nez de Ben. Hé, crie Lorraine, je n'étais pas prêt. بيقوم سيمون شو بيعمل؟ بيكبس على الزر والإيد بتتحول لإيد مسكرة وبتجي بتضربه لبين الغزال على منخاره. بيقول إيه ما أنا ما كنت مجهز حالي. Crois-tu qu'elle casserait mes noisettes? demande Feuille. Sitôt dit, sitôt fait. Le poing s'abat sur une noisette et l'écrabouille complètement. Pardon, dit le petit raton laveur, c'est juste une question de réglage. بيقوم فوي بيسأله قولك هيدي المكنة فيها تكسر لي البندق؟ قال له ايه بتفتح لك اياه هون. بيقوم بحول الايد وبتضرب على البندق، بس شو صار؟ كسرتها كليا، ما بقى في بندق ما بيقدر ياكلها. قال له لازم بس رجلجها زبطها حتى تزبط. Il trifouille un moment dans sa machine, puis reprend une noisette que le poing casse délicatement cette fois. Alors les yeux de Simon pétillent de malice. Il vient d'avoir une idée. Et si nous imaginions une vraie machine à tout faire, propose-t-il. هو وعم بيشتغل بالمكنة
وأخذ البنت أخذ حبة كسنة، دغري الإيد هالمرة زبطت كسرتها وبقيت الحبة كاملة. شوي اجته فكرة لسيمون، قال لرفقاته شو رأيكم إذا بنخترع مكنة تعمل كل شيء بنفس الوقت؟ نهار المسابقة اجا le jour du concours de l'épine d'or. Ben conduit une sorte de vélo avec une roue en rondin et l'autre remplacé par le panier d'Oscar. Installé à l'avant de la machine, un marcassin repère les noisettes ou les châtaignes que Ben récupère dans sa roue en panier. إجا نهار المسابقة، بن عم بيسوق البيسيكلات عليها دولاب والإيد مربوطة فيها، ومين في قدام؟ في الخنزير، هو عم بيلاقي الكستنة والبندق، ومين بيرجع بيلقطون؟ بن الغزال بن بيلقطون وبيحطون معه بلمون. Ensuite, une main articulée prend les noisettes dans le panier, les casse d'un coup de poing ajusté, puis les distribue à qui veut du jamais vu. شوي تطلع الإيد تكمش حبة الكستنة من السلة، بتشيلها بتكسرها وبصير يوزع لكل الموجودين. شغلة كتير حلوة، كلهم تفاجئوا وحبوها كتير. Le détecto-ramasso-distributo-musclor, la machine de musculation qui détecte, ramasse et distribue noisettes et châtaignes, est tout à fait originale. Elle impressionne le jury et remporte l'épine d'or à l'unanimité. المكنة اللي اخترعوها الرفقة سوا، الأربع رفقة، الأربع أصحاب، ربحت لأنه المكنة بنفس الوقت بتلاقي، بتلم، بتوزع، وبتكسر كمان البندق والكستنة، والكل حبة، الكل متفق إنه هن لازم يربحوا، وهن ربحوا أول محل، هن ربحوا الجايزة. Mais comment se partager un seul trophée à quatre? Simon, Ben, Feuille et Oscar se mettent bien vite d'accord. Ils la mettront dans leur cabane au fond des bois. مش عارفين شو بدهم يعملوا هلا بالجائزة اللي ربحوها، طلع لهم جائزة وحدة وهن 4 أشخاص، هلا 4 حيوانات، شو بدهم يعملوا؟ دغري لاقوا حل هالمرة. اتفقوا انه رح يحطوها بالكوخ يلي هن بيقعدوا فيه بالغابة. خلصت قصتنا، خلصت القصة. Merci كتير. Merci les enfants. Retrouvez-moi samedi prochain pour une autre histoire à 11h aussi. Merci كتير لحضوركم. Merci, bye.